Häerzlech wëllkomm zu enger neier Trailer Reaction. Ech hunn haut eppes derbäi, wat ech bis elo nach net esou gemaach hunn, well et och en Fahrwaasser ass, wou ech net esou krass bewandert sinn. An dat Ganzt nennt sech Anime. Jo, ech weess, dobausse sinn puer Kanäl, lëtzebuergesch Kanäl, déi wierklech krasst Know-how doranner hunn an ech net. Ech hunn Ech hunn Filmer gär, ech hunn d'Anime-Filmer ganz gär, ech hunn Studio Ghibli ganz gär. Ech mengen dat ass och esou, wann ee vun Anime-Filmer schwätzt, ass dat och dat wat, denken ech, fir déi meescht Leit e Begrëff sollt sinn. An dat ass, voilà, dat ass och dat wou sech mäi Wëssen zimlech drop baséiert. Dann hunn ech nach ee Film, deen mer ganz gutt gefält wier deen Ament Akira an Ghost in the Shell, natierlech zwee Klassiker, awer sou an de Serien, ech sinn net esou dran. Ech probéiere mech do eran ze fannen, ob et dat Mammutprojekt One Piece ass oder Demon Slayer oder Attack on Titan. Ech probéiere mech do e bëssen eranzefannen, fannen ëmmer méi do eran. Komescherweis hunn ech ëmmer méi Interesse un de Filmer wéi un de Serien, wahrscheinlech well d'Serien halt oft Ja, et hëlt einfach méi Zäit an. Wann een sech elo dohinner sëtzt an eemol e Film kuckt, dann ass dat relativ séier gedoen. Awer esou Serien sinn oft esou, ja, eebe esou Mammutprojeten, wou een dann eebe muss erafannen. An dowéinter kucken ech mer awer elo mol den Trailer vum neie Studio Ghibli Film The Boy and the Heron un. Heron? Heron? The Heron? Ok. Ech si ganz gespaant, wéi dat Ganzt ausgesäit. Ech hunn e bësse Respekt lo grad, fir hei dorobber ze reagéieren, well ech weess, Wuuh, Anime ass eben net mäi Gebitt an do sinn ebe Leit, déi, dat ass jo bal eng Religioun, kéint ee soen, ne? Mee egal, mär ginn eran an ech loosse mech berisele vun enger neier Studio Ghibli-Produktioun. Also elo scho gestoppt. Da ass schon eng, dat gesäit scho gutt aus. Dat gesäit, wieso geet dat mat der Space-Taste net? Éierlech. Ok, Ënnertitel um ass gutt. Also dat mat der Leertast nervt mech grad. Ja, ja, schon, also et fillt een, et otemt Studio Ghibli mat all Faser grad. Ah schéin. Awer wierklech. Also wann wann lo gesot wa lo gesot gi wier, äh, wann ech deen Trailer lo kritt hätt an ech hätt net gewosst, dass d'Studio Ghibli ass, also dat also. Ouni Zweifel. Boah, dat war, ech muss lo eng Kéier kuerz zeréckgoen. Ech muss lo eng Kéier kuerz zeréckgoen, lo muss mer eng Kéier kuerz Frame fir Frame duerchgoen. Dat hunn ech awer lo, also deen hunn ech awer lo ganz spannend fand, fonnt dee Shot, dee lo einfach fir, fir knapps eng Sekonn ze gesi war. Dee Pfeil, wéi dat do, also dat hunn ech awer elo saugeil fonnt. Ech weess net, ob ech elo do deen eenzege sinn, deen dat elo grad esou impressionant fonnt huet, awer deen, déi Szene do hunn ech gäil fonnt. Kréie mer elo hei och Imperator-Vibes oder wat? Oh. 8. Dezember am IMAX. Äh, Kinepolis huet jo dann och äh, den IMAX hei. Ech mengen den Launch lo am Oktober misst den da launchen. An dann wier dat jo dat richteg fir an den IMAX kucken ze goen. Ech hunn lo extra enk op der Website gekuckt. Ech hu lo aktuell nach kee Release-Datum fir eis fonnt. Äh, ech hoffen awer, dass dee kënnt. Well, also dat wier Also wann jo awer iergend iergend en Anime misst lafen, dann ass dat eng nei Produk also eng Produktioun vu Studio Ghibli. Dat gehéiert jo awer dohinner. Ähm, des Weitere fannen ech den Trailer aktuell grad zimlech näischt aussoend. Also en ass. E gëtt e gëtt en Androck, nee mol net, e gëtt e gëtt mol net wierklech en Androck ëm wat et elo aktiv sollt goen. Ähm, storyméisseg hänke mer komplett an der Loft, keng keng Ahnung wat leeft. Awer dat ass och net schlëmm, dat ass och net schlëmm. En en Trailer deen ze vill teasert, dat dat ass och näischt, dat ass och blöd. Dann hunn ech léiwer en bréngt dech atmosphäresch e bëssen a Stëmmung a léisst awer nach zimmlech vill oppen. Domat hunn ech absolut kee Problem. Ech hoffen dass en hei kënnt an dass, jo, dass en hei ze gesinn ass, well et wier och iwwerhaapt mol deen éischten Anime deen ech am Kino géing gesinn. Ech hunn nach ni en Anime am Kino gesinn, ech hunn se ëmmer nëmmen heiheem gekuckt. Ah, dat wier da mol eng Kéier eppes Neies. Könnte mer maachen. Sou, dat ass och eigentlech alles wat ech elo doriwwer ze ze soen hunn. Bis op dass mer d'Optik halt erëm saugutt gefält. Kann ech leider, jo, ech hat geduet e géing elo storyméisseg e bësse méi bidden, awer ech mengen do musse mer op d'Review waarden. Muss mer op meng Filmwave Filmléift Review waarden fir do méi erauszefannen an jo ech si mol ganz ganz gespaant an erzielt mer gären an de Kommentarer well ech weess et ass deen een oder deen aneren Anime Fan an der Ronn deen déi Saachen hei och kuckt also meng Saachen hei kuckt. Dat heescht, wann ech elo hei iergendwéi interpretatiounsméisseg, wou Dir mir sot, Nee, dat ass alles kloer, wat do leeft, ech kenne mech dach aus, da kläert mech gären op. Fir de Rescht, erzielt mer gär, wat Dir elo ebe vun deem ganzen Trailer haalt, wéi vill Bock esou als Anime-Fan oder Net-Anime-Fan Iech dat dote mécht, kënnt Der mer gären erzielen. An des Weiteren géing ech da soen, gesi mer eis dann an der nächster Review oder Trailer Reaction erëm oder och ugezockt hu mer och hei. Hei verlinken ech iech, wou verlinken ech et? Hei, hei verlinken ech et. Ok, bis dann, ciao.